Ministériu Públiku husu tribunál atu aplika pena prizaun tinan 3 ba arguidu ho inisiál RRP, tanba alegadamente halo rekrutamentu direta ba nia oan na'in-rua hodi servisu voluntariamente iha guarda biodiversidade. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili Kinta ne'e kontinua realiza julgamentu hodi rona sasin kona-ba kazu rekrutamentu guarda biodiversidade iha tinan 2022, ne'ebé envolve husi eis-Diretór Nasionál Biodiversidade ho inisiál RRP. Maibé iha julgamentu ne'e, tribunál la konsege rona deklarasaun sasin, tanba sasin arguidu nia oan rasik, nune'e tribunál kontinua kedas ba alegasaun. Iha alegasaun, Ministériu Públiku husu tribunál atu aplika pena prizaun tinan 3 ba arguidu RRP. Enkuantu parte defeza husu tribunál atu absolve arguidu husi krime ne'ebé Ministériu Públiku imputa ba, tanba arguidu deklara ho loloos faktus ne'ebé iha, no arguidu arrepende ho nia hahalok ne'e. Iha akuzasaun sita katak iha loron 14 fulan Juñu, arguidu elabora karta pedidu ba eis-Sekretáriu Estadu Ambiente atu halo aprovasaun hodi rekruta voluntária guarda biodiversidade. Iha karta ne'e, arguidu anexa mós ho naran sira ne'ebé presiza liu iha rekrutamentu ne'e, inklui arguidu nia oan na'in-rua. Antes ne'e arguidu hateten, nia la iha interese konflitu iha prosesu rekrutamentu ne'e, tanba durante ne'e nia oan na'in-rua mós voluntáriu hela iha Diresaun Nasionál Biodiversidade. Ministériu Públiku akuza arguidu RRP ho krime konflitu de interese, abuzu podér, no medida prevensaun no kombate korrupsaun, tanba alegadamente halo rekrutamentu direta ba nia oan na'in-rua hodi servisu voluntária iha guarda biodiversidade. Tribunál marka fali ba loron 6 fulan Marsu tinan 2026 hodi rona desizaun. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.